No tere hommikust kõigile! Okei, tegelikult on päev. Kõl on vist mingi kolm või neli. Selle nädala vlooga alustame me siis Soomes. Ma olen siin kaks nädalat. Praegu ma olen siis siin Tikkurilas. Eelmises vlogis te nägite, kuidas ma läksin oma sellele samusele Muhovi särkleidile järele. Ja praegu ma lähengi siis kontenti looma. Ehk siis pildistama selle särkiga. Või noh, särkleidiga. Vaadake, siin on kirjas Tartu. Ma ei ole mingi kaks kuud lihtsalt Soomes nüüd olnud. Nagu ma ka eelmises vlogis mainisin, siin on nii imelik olla, kui ei ole nagu mingit töö- või koolistressi. Nagu see turisti tunne tuleb teha. Seal ma töötasin varem, see oli päris kohutav. Oleme siis jõudnud oma esimesse sihtkohta. Kukkusin pealiku. Siin on nii naljakas olla, nagu mõned inimesed mingi teevad siin fotoshooti nagu meie, siis mingi mõned jooksevad ja teevad sporti siin. Olsame see siis ei jäänud. Nagu mingi võrgud lampis. Aga esimene location on nii, et let's go sööma. Ainuke asja, mis mind häirib Eesti tõuksed juures on see, et ei ole nagu telefoni hoidjad. Ja nagu siin saab laadida ka need uuemaid telefone. Aga nagu vähemalt võiks olla telefoni hoidja. See on kõige parem koht. Või noh, odavab. See on äge tasuta kannuvesi. Ma oskan väga hästi kallata. Mulle meeldib, et siin vastas on mingi jõusaal. Tartus on ka ju iga selle Pästelsi või Siirjuse kõrval on My Fitness. Jäge katus. Anyway, ma netudan, et me jagatud pilte, mis me tegime. Mingid juuksedeks ole. Aha. Ma ei oska kasutada. Oogi. Meie järgmine peatus või noh, location, lokatsioon, kas see on sõna, on botaanikaaed, miks me ei oska rääkida. Also, Soomes on nii palju neid linde igal pool, nagu lampist. Mingi haned või? Ma ei tea. Me sõppasime sisse. Oleme siis jõudnud siia botaanikaaed ja siin on äärmiselt armas. Oo, lill. Oo, vaata, sinine lill. Ma neelasin nätsu alla, nüüd ma tunnen seda siin kuskil. Vajalik informatsiooni. Ma tahtsin nagu selle ägeda valge majaga pilti teha, aga nagu see on kanda remondis. Ja nagu siin väga ei tee nende veetunnidega. Vaadake, kui änksa maja nagu. Ja see ka. Oh, see maja on minu arust mingi kool. Mingi botaanika märgenduse kool. Aga pole kindel too, vähemalt kunagi oli. Pirmid! Anyway, meie järgmine location on Linnamägi ja siis nagu vihma kanda sajab. Aga ma tahtsin nii kuni seal sees nendes mängutubades piltida. Lähme tõuksiga. Vaata, kui ma tõuksiga lähen, siis mul juhtub midagi. Nagu Soomes ei saa reservida neid tõukse. Ja siis kõik võetakse lihtsalt käest ära. Weird! Oo, linnud! Nii, nüüd hakkas pehta. Natuke vihma, kas sa julgad selle siia panna? Sohtlik ei ole. Elektar. Nagu vihma sajab ja siin on rahva massid. Mis toimub on jah? Siin on nii ägedad vetsud, ma nüüd näitan teile. Oo, siin on see meie video thumbnail tehtud Kermoga ju. Daily Ouna vlog. Tegi pildid on alati nii naljakas. Aga mis sa teed seal? Ja ma eelmises vlogis seletasin, et mille jaoks tehakse katus, et kus ei ole nagu mingi katus. Vaid on lihtsalt nagu... You know, you get the point nagu need seal. Tartus tasku ees on ka mingi üritad inna vihma varju, aga siis nagu sul on oppis selline katus. Voi! Kui me siin juba siin kandis oleme, siis ma näitan teile mega ägedat liumägega. Te probably mõtled, et nagu what the fuck, kes tahaks liumäge vaadata. Aga see on äksuri äge liumägi. Ma võtsin seal pilte teha kaule jõudust. Vaadake, mis multikultuur see
maalingu me siin leidsime. No nii, oleme jõudnud Liumäe juurde. Sealt meil ongi. Wow. Nii, siis hakkad siit niimoodi runima ja... Ja siin on Liumägi. Ma jõudsin alla. Nüüd me käime Lidlis ostama mingit vinget toidukraami, nagu Lidlis on nii ägedad vegan asjad. Nagu me pootan, et Lidl Eestisse tuleks ja et seal oleks ka neid samu vegan asju. Tegelikult peaks suht sama valik olema ju igas riigis Lidlis. I hope. Siin on kuidagi korona vibes, nagu kõik on tühi. Vaata neid riivuleid. Ma näitan, et teile oma lemmik vegan hakkliha. Nagu see on hoopis teise maitsega kui need. Ootage, Eestis ei olegi vegan hakkliha, see väga minu arust. Aga see on hoopis teise maitsega kui need tavalised, mis Soomas müüakse. Aga see on kahjuks otsas, aga selle firma oma on see. Ja siis nagu see hind on ka teie kokk. Ja siis on need tavalised, mis Soomas müüakse, need on ka nagu vegan hakklihad. Esiteks nagu... Ja teiseks see ei ole üldse nii hea kui see. Kui see, mis siin peaks olema. Uued vegan nugetid. Also, Lidlis on mega hea hummus. Mingi peal Lidli hauli lihtsalt. Ei, aga päris, et see on väga hea. Selline tragöödiline sündmus, et porgandid on otsas. Nii kurb. Aga siin on mega palju vegan asju ja siin on nagu mega odav võrreldes muidu tavaliste Soome hindadega soo. Siin on nii hea valgus, vaata. Ma tuleks see fotoshooti tegema. On see nagu... Miks siin on tühi pool poodi? Vai! Sa räägid nii armsalt soome keelt. No! Ma hakkasin talle eesti keeles peaga, kui ütleb, et ma ei tšekki pole vaja. Mul tuli stroke kätte. Vegan jäätiste vlog. This is vegan. Ja lipsi on ka vegan, by the way. Vaata kui äge milkshake bar siin on. Ma tegin jägeda pildi koosin. Ma insertin selle süüa. Siin on nii ilus taevaks. Also see jäätis on väga hea. Also, deep thoughts with Helen. Mõtte, kui oleks selline asja, et kui sa ära sured, siis sul on nagu mingi good karma point. Ehk siis nagu hea karma. Ja siis nagu kõik head asjad, mis sa teed, koguvad seda hea karma punkte vaata. Nagu see film The Good Place, kus sa olete vaatanud seda. Pumps selline asja, mõtle, kui oleks päriselt selline asja olema. Nagu siis teeksid inimesed palju rohkem head ja värk, kui nagu oleks mingi suuke hea karma punkti kogu, kes siis teeb mingi app, hea karma. Vaadake seda taevast. Also, kas te teadsite, et see asi siin? See asi siin on nagu selle jaoks, et kotti hoidu, et sa teed seal lahti, siis paned seal vahel. Vaad. Siis paned kindli. Oh, see on hea juhu. Siis su kotti kukku all. Lifehacks. On sa vaadaku, mis vinge kiriks ja ehitati, siin on mingi LED lightsid. Öösel on teiega näha, nagu mingi pidu käiks. See taevas. Siin on jälle nüüd see rõdu või see katus. Nagu mille jaoks see katus on? Keegi, kes oskab vastata, pole vastake mulle. Mind huvitab lausa. Kas te joote ka piimaga teed? Nagu peale seda, kui ma hakkasin bubble teed jooma tihedalt, siis mul on nagu piimaga tee hakkanud meeldima. Ja siin on siis need pildid, mis me tegime linnaamme. Need tulid ka päris ängsaad. Ma näitan nüüd teile, kuidas ma avokaado toosti teen, sest kõik teevad erinevad. Kõik paneme mingi erinevad maitseaineid. Ja mul on siuke äge roosarüster. Ma sain selle 10 euriga kuskud meil kasutatud. Also siin on siuke äge kohvimasin roosa. Anyway, siis siia läheb pipar, sool ja küüslaugu maitseaine. Tere hommikus! Mu hääl! What the fuck? Anyway, tere hommikust kõigile. Mis on, miks mul hääl ära on? It's weird. Anyway, ma olin mingi 4 üleval eile. Editisin videoid. Öösel on nii fun, sest nagu keegi ei sega sind ja midagi ei toimu väga netis. Kas ma olen ainuke, kes kellele ei meeldi klaasist vett juba? Nagu ma täidan ühte sama veepudelit mingi 50 korda.
siin pole wifi't ja nagu majas sees net ei tööta. Sest ma peaks nagu video üles panema täna mingi hetk. Aga kuidas sa paned ilma netita? Nii et ma hängin siin õues nüüd siis. Mis nagu esteetilise pildi siin saaks? Soomes on nii naljakas, sa pead lehvitama bussile, et ta peatuks. Ma harjusin nii ära, et Eestis keegi ei kanna maski. Ja siis nagu oleks meelest ära, et mask eksisteerib. Ja siis kõigil on maski, siis meil ei ole. Aga siis kui ma Eestisse tulin 2 kuud tagasi, siis ma olin nii ära harjunud, et Soomes kõik kannavad maski. Ja siis ma hakkasin juba poes maski või, siis ma olin Eestis, aga võtan pakkuks kõiki maski kannu. Ja nüüd mul on siin vastu pidi. Nii et nagu I wonder why Eesti on nagu seal korona riikide tippus. Sest kõigi kanna maski. Anyway, me oleme jõudnud Keravale. See tundub nii annoying, et lähed mingi 2 bussi ja mingi rongiga kuskile. Aga nagu Soomes on see nii tavakas ja siis peale seda, kui ma Soomes olen elanud, siis Eestis tundub kõik vahemaad nii väiksed, kus on viis on. Nagu sõidab kuskile tund aega. Tavakas. Ma sõitsin tööle varem tund aega. Oi, kes see seisab siin? Ma katsesin siin. Tipsu linnu. Pemmiga teed. On ikka paugupill teine. On küll. Oo, tasuta rehvid siin. Oo, siin on äge päikse valgus. Kus see tuleb? Lidli käng, käng, käng. Altsu, vaadake seda ust palun, seda nalja ma tahan näha, kuidas sa siit välja tuled. See on väga ilusti välja. Sisse saamine, nüüd seda ei tea siin. Siin Lidlis on ka kuidagi tühi kõik, aga poolaunad. It's this time. Oo, mingi uued asjad jälle. Nii palju uusi vegan asju tuleb, me jõua kõik ära proovida. Next level ukses sisse tulemised. Kas sul on abi vaja? Ma saan väga hästi hakkama. Jaa. Nii, Lidlis käidud. Nüüd me lähme siis pildistame jälle natukene kontenti mu hoovi jaoks. Soome on nii naljakas, on mingi linn ja siis on põld ja siis on jälle linn. Aga see on nii ilus kohta, veits meenutab Eestit. Siin on tõukerattaga sinna. Ma tule taevas appi. Nii, ma teen teile Lidli hauli, sest kõiki tähe kuvitab. Poola õun. See on vegan või. Siin on kurk, hummus. Siin on tomat, viinamarjad. Next level hea vegan hakkliha. Sai ja taoline. Siis seal oli jälle kõik uksas. Ma taavad makaroni, just in case, kriitab. Ja siis Michaeli juust. Ühes vlogis ma näitasin teile, kus me käisime ka siin katusel pildistamas. See oli vist see, kus me sõime mingit värvitoitu. Aga jah, nüüd me oleme jälle siin ja siis lähme sinna katusele pildistama. Me hakkame nüüd siis üles kõttima. Ostoskärrud. No nii, olemegi kohal. Ma insertin ka siia paar pilti, mis ma siin tehtud on. Päris vinged, näh. Mega ägade pildid, ma võin siia insurtida paar. Anyway, ma võin... Oh, see taevas on ilus. Anyway, ma insurtin siis siia paar pilti, mis me siit saime. See on nagu see taevas on nii ilus. See oli kunagi mu main pildi location, sest me elasime siin põhimõttes kõrval kohe. Aga anyway, me lähme nüüd koju, teeme brolli makarone hakklihaga, vegan hakklihaga. Ja ma ei tea, kas ma vlogin ka täna enam. Brolli näitan teile, kuidas me makarone teeme. Aga anyway, oli fun päev. God! Mega õudne. Anyway, oli fun päev ja näeme homme. Võibolla. Ei, näeme õhtul, kui me makarone teeme. Hakkame liiksima. God! See oli ikka kõrgem, kui ma arvasin. Ma ei saa, siin on nagu... Ma matchin siia somehow. Siin on nii nagu need värvid, you know. Nii ilus, nii ilus. Mina mängi parklas kuskil. Ma olen nii vaimustuses sellest parkust.
Sa näed nii skater välja. Jaa, näes. Do you even skate? Ma olen ka vansis. Mingi tuleb siuke hea vibe muusikaga sisse ja siis peab lihtsalt ära minema. Mõttetu. Vaadake, siin on Sepa turu pealt ostetud BMW võtmehoidja. Hästi siuke kvaliteetne ja nagu soovitan soojalt. Põhimõtteliselt nagu sa saad siit võtta ja paar tükkis panna siia poole. See on nagu uus. Appi. See uks ei rend kinni. No nii, siin meil siis, mis see sõna on? Boiling. Boiling my coffee maker. Kas te teate seda videot? Ma insortin selle siia. Aga siin meil boilivad makaronid. Keevad. Keevad makaronid. Ja siis mina pidin seda lõikama. Ma olen lõikanud. Siis siin on sibul ja siis siin on sibul. Ma lihtsalt ärkan üles ja ma vaatan, mis asi me soeng on. Aga anyway, ma läksin kell 5 magama, siis ma ärkasin mingi kell 8. Ja siis ma hakkasin kohe produktiivseks. See näeb next level imelik välja, aga ma teen hetkel tee jääkuubikuid. Sest nagu, kui ma teen seda nii-öelda jääteed ja siis kui ma tahan sinna panna jääkuubikuid sisse, siis see lihtsalt läheb nagu vesiseks. Eks ma võtsin, et kui ma panen nagu teest tehtud jääkuubikud, et nagu see oleks next level ju. See soeng oli enne nagu normaalse poolne. Võta poole. Oh my god, ma sõin oma esimese hate kommentaari. Või noh, eks varem on ka mingi üks ütles, et ma olen veidrik ja siis muu eesti inglise segu pidi olema hästi riivab kuulata, aga I'm working on it. Also, instas on ka täna kõik nii ülbed. Mis toimub täna, mehed? No nii, täna siis teeme sushit. Ma viisin oma selle sushi rulli, mis asja juba Eestisse, aga siis ma mõtlesin, et ma proovin selle papiga. Äkki töötab, who knows? By the way, lifehack. Nagu sushi riis on mega kallis. Aga ma kasutan sellist. Pudruriis. Selline. Siin on soome keeles kirjas pudruriis. Minu arust Eestis minu jaoks ega täpselt samasugust. Aga see annab täpselt samasuguse efekti nagu sushi viis, nii et... Lifehack. Teen selle neljaks osaks. Ja siis saab nagu neli rulli sellest. Ma teen selle natuke ja nagu... Hakkame siis pihta. Oh god. Avokaado ainult kukkub natuke. Muidu ei ole nii kohutav isegi. See ei ole nii hull. Paned siia peale vett. Sükke disaster. See nagu kleebib selle kinni vaata. Esimene rull neljast. No nii ja viimane läheb. Kõik neli rulli said valmis. Ja siis hakkame lõikama neid siin. Nii. See on ääred üks, selle ma sõin tavaliselt ära koha. Aga vaatame, mis sellest välja tuli. Nois. Näete, ei ole vaja mingit väntsit sushi tegemis asjandust. Ja valmis nad saidki. Ja siis panen soja kastet ka siia. Ma ühes vlogis juba näitsin, aga kas te teadsite, kui te hoiate sõrme nagu siin peal, siis nagu siit ei tule midagi. Siis kui sa ära võtad, hakkab tulema. That's weird. Vaatame siis, mis ma tee jääb kuhu. Tere hommikust kõigile! Me siin istume maikene tööauto peale. Sa mis segadus. Praegu on siis selline korraldus, et kui sa oled 72 tundi Soomes ära olnud peale seda, kui sa tulid välisriigist, siis sa pead minema koronatesti. Ja sinna me praegu siis suundumegi. See on nii fun, mulle meeldib see tunne. Ja siis... Come on. Ja siis, Arto.
Ja siis also, mulle meeldib hambaarsti juures ka käia. Nii, ma olen nii excited. Meil läks mingi 20 minutit, sest mingid bitchassid tulid meie ette, kellel oli hilisem aeg kui meil. Aga see oli nii hea tunne. Vaadake, Suomes on siuksed jäätmisautod. Need teevad kohutavad häält, by the way. Nagu, need oleks nagu mingi õudusfilmist välja tulnud. Eestis on nagu siuke rämma arvata, aga see teeb kohutavad häält. See kahjuks praegu ei tee või õnneks. Ja also, nagu for some reason, seal müüaks ainult nagu suurte pakkide kaupa jäätist. That's fucking weird. Tere hommikust kõigele, Kermo tuli külla meile. Tegelikult tuli oma adapter järele. Ma ära parastasin ja seda tõi mulle riiteid ka. Nii, meie lähme siis need rehve vahetama, sest kas sul on rehvid katke või miks? Ma ei tea, me lihtsalt lähme kaasa. Paugupill. Oo, püristab. Vikerkaar! Kuhu see kadus? Siin Kõrval on selline Eesti poiste firma. Seal on enda firma nimi. Nüüd me ootame siin pool tundi. Me oleme siin Lidlis jälle. Ja siis Kõrmu just teatas meile, et ta käis täna klassiga Lidlis. Nüüd on need Soome klassi ekskursioonil, vaata. Käid Lidlis klassiga. Piknik käng, käng, käng. Kello on mingi 3 jälle. Anyway, me liigume nüüd mu ema poole, siis me võtame auto. Ja siis me lähme väiksele roadtripile Porvoosse, mis on mingi 50 km. See on selline linn, kus pidi olema Tartu vaiks. Kõik on seal käinud peale minu. Tšau! Tšau! Kus Kermo on? Tänan tuli! Tšau! Mina jälle. Jah. Mida on? Nii, ma filmisin üks päev jäätisautot, siis ma rääkisin, et seal müüakse nagu ainult karpidega. Ja vaadake, siin on nagu jäätisauto menüü siis nii öelda. Siin on kirjas, et nagu mingi karpide viisi lihtsalt müüakse. Nagu vai. Me otsustasime, et me käime enne, kui me linna peale lähme Burger Kingis. Anyway, Burger Kingis on alati täiega head soodukad ja appis on vegan nugetid 2 euri 6 tükki. Nii et meil läks mingi 12 euri 2 einet ja nugetid kokku. Burger Kingi haul. Siin on vegan nugetid, 2 friikad ja siis 2 vegan burgerit. Burger Kingi vegan burks on nagu parim asi üldse. Mulle tegelikult ei meeldi burgerid, nagu kunagi pole meeldinud. Nagu üldse burgerid, aga nagu te peate proovima seda. Soovitan soojalt. Täega vinga tee. Kõige lapsen vist. Ufo Disco 300. Oh my god, siin maas on mu lemmiku bubble tea koha tops. Nii et nagu, what? Kas siin linnas on mu lemmiku bubble tea? Okei, mingi päev ma lähen siis, ma näitan teile. Tere hommikus kõigil, ma mõtlesin märg. Ma eile kõndisin padukaga mingi tund aega umes. So that was fun also. Mul oli pitsa käes ja siis terve karp oli nagu läbi märg. Ja siis ma kallasin seal pitsa karpist üle see vett välja. Võtaks seal on ka mingi vihma pilves. Aga me lähme praegu kuskil ehituspoodi just. Ja siis õhtul ma filmin järjekordselt vegan kokasaate videot. Nii et me lähme ostame natukene ingredientse. See autosse saamine on nagu next level nalja number siin. Meie auto ei sõida enam kiiresti. Just let me think.
Ta ei liiku enää. Mun emo ja Kermo on hetkellä sen lähetön, niin he tulevat päästä meitä. Meipolla ei ole suurta tee. Ciao! Missä piti seismaan? Ei, no mä vaihtasin natuke kaasi ja siis ta rettis seismakymmist. Siis katus kõik jõud ära. Aga? Olgud ära, ärge jääge seisma seal nüüd. See juba seal on mu tatsi aga tussutab tead. Mega ilus taevas. Mingi on katastroofid mina mingi. Mega ilus taevas. Ma arvan, kui maailma lõpp tuleks, ma oleksin ikkagi nagu ilus taevas. Võtta sobiks mu instafiidi see taevas hetkel. Ise, kes sõidab tead? Jõudsime siis turvaliselt tagasi. Paugupill seisab seal. Ja ma lähen käin nüüd jalapoes ära, just in case. See pole nagu nii kaugel, aga jah, mõnus jalutuskäik. Also vaadake, mul on nii rikkas tunne nüüd oma AirPodsidega. Ma hommikul laenasin Michaeli AirPods, et videot editida. Ja siis nagu ma alles nüüd avastasin, et mul oli terve päev kõrvas. Kuigi ma isegi ei kuulnud midagi.